Ha'u lakohi atu be estadu emerjénsia tama tan, ha'u lakohi ida. Tanba be ida-ne'e mak tama tan iha ami-nia rai Timor, entaun ami la bá hahán, entaun ema la iha ami fa'an modo mós ami-nia modo ema la hola ida. Ema ta'uk be estadu emerjénsia, entaun ema bá hotu tiha fó ami fa'an modo mós ami-nia modo la folin. Ida-ne'e mak ha'u lakohi. Ema ladún sosa tanba ema la iha. Ema bá hotu fó ema la iha. Ema dala ruma ema la sai, ema iha uma laran ne'e ema la sai mai hola. Ne'e seidauk buat ida be antes be corona tama iha ne'e dehan seidauk corona ne'e ami hetan osan. Antes tama iha ne'e dehan temi dehan corona tama ona ne'e ema la iha ona, tanba ema la sai ona, ema la hola modo. Ya, estadu emerjénsia ne'ebé ke orsida atu aumenta ne'e memang ba ami ne'e susar loos. Tanba saida? Estadu emerjénsia halo naruk maibé ami impaktu liu ba ami ne'ebé hanesan negósiu kaki lima. Ami la'o bá mai la di'ak. Entaun halo nusá bele Estadu ne'e iha nia responsabilidade ba ami sira ne'ebé hanesan buka moris iha dalan ne'e. Estadu emerjénsia ami prontu para apoiu. Maibé, ami-nia difikuldade sei lansa loroloron ami buka moris ne'e hanesan ne'ebé. Tanba se emerjénsia ita labele sai, yang jelas ita labele sai, ita hela iha uma. Maibé ita-nia be presiza loroloron ne'e halo nusá. Governu bele atende ka lae. Ba ami hanesan ne'e mós, hanesan ami tuur daudauk ida-ne'e mós, hanesan ohin ha'u ko'alia ne'e, ami hetan 1 dolar, 2 dolar. Tidak mungkin ami iha de'it uma ne'e, ami hetan 1 dolar, 2 dolar la iha. Ne'ebé ami sente katak dehan atu ida be primeiru baze ne'e, hotu ona orsida meiudia. Atu aumenta tan fulan ida-ne'e, ne'e ba ami povu ne'e, Estadu apakah tau matan mai ami ka lae? Ami povu ne'e moris ne'e la atividade ne'e labele. Sei hakmatek hela. Se ami estadu emerjénsia aumenta, entaun Estadu hanoin para atu hanoin be sustenta ba ami-nia moris. Se lae fó be subsídiu ba ruma para ami atu an para to'o fulan ida-ne'e aguenta.